Good morning. Nang litum kadu kore phanta ningkang sam kadon nang paji riglo lapen nang litum nili blok kiceng pen kijut an kilang ke pajuji phansi juning riglo. To tangte nili tum pini ku pipisi ke klamima lame nang litum nalang doni bomat. Hello. Nona nerlo ke nili negara kotsi nili bonghom bahaji lapen itum kar bitume mentu tum tap pulone pinegi puji mentu tum tapen bilahi si tun jipu to tangte nili tum lang nali tum ta nalang doni bom ta. Kisang penhari itu mah hero care yang ini tani tuma kompanya long teru wang lelo arni wang ta epong ma epong ke wang wer ha teru ta ke the so takali noni tum kijui dami pu langsung lok bang adimat nah ba jaldi tata hai tata nang lihat loh itu Nako. Dance. Aw. Latot chimke dak kompanya long kompanya lo hem karko pene la building long karko bang cikloyon suri kebra pharo pholong hem karko chota
lapen hu lapu hem hala arle ngalong hem anta karbia hemang silo bon sita alam karbia alam cining jije lapen lapu aber dukan room bahara kipi anta karbi tumang silo bon sita alam bang si cining jije de lapen pu kompani itu kacong dat adim nang ditumta komane cini bang do pute wang tame nili tumalong an esan nang cutame lapen lahai ke birik mir bendi ason-asonahan arbo thoithi dak sar atum si karci lake dido lapen lahai ke nili ke cini ike pupipi dong puson tong ameni pujine hipi tharmit arbo lapu ke chicken sikitun nipinansi ni video selam dun pora wede usuk roy krede ramat
no nilitum anjutang jat lo lapen aporta non 11:30 lom lo anjutang jat pen kisang populo lasimo next along le chitong tulon nang good night kadu we phanta